أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "كتاب أنزلناه إليك", sa liv ki nou finn revel ver twa, o Muhammad, mubarak, se enn liv beni. Se enn liv beni. Pou ki rezon? Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, ser frer ser, par li dir, "ليدبروا آياته", afin ki zot reflesi, zot medit lor so bann verse. Answit, li kontigne, li dir, "وليتذكر أولو الألباب", e bann intelizan, zot rapel. Bann ki intelizan, zot fer zot mem bann rapel atraver sa bann sign la. Sa bann sign la, ser frer ser, enn aya, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala so parol. Kan nou lir Koran, zis lektir la, li pa pou sifi pou mo resi gagn bann profi, bann leson. Me fodre ariv sa moman dare la, ki mo reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir mwa. Bilal radiyallahu anhu, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, omilie lanwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout. Li dir li, "Ya Rasoulallah, kot to pe ale? Sertennman mo kontan kan to opre de mwa." Li dir li, "O Aisha, sertennman mo pe al fer namaz." Li koumans plore. Li koumans plore. Aisha radiyallahu anha dir li kontign plore, ziska ki Bilal radiyallahu anhu vini pou donn azan pou Fajar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor pe plore. Li ale, li dimann Aisha, "O Aisha, kifer Leprofet pe plore koumsa? Depi mo'nn rant dan masjid, mo'nn trouv li." Li dir li, "O Bilal, twa depi to'nn rant dan masjid, depi omilie lanwit, li'nn koumans plore koumsa." Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, zot dir li, "Ya Rasoulallah, be ki'nn arive?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Enn verse finn revel ver mwa dan sa lanwit la. ويل لمن قرأها ولم يدبرها." Maler lor enn selwi ki lir sa verse la e li pa'nn medit lor la. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir Dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 190, "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." Sertennman, dan lakreasion de bann lesiel, later, sanzman ki ena ant lanwit, lizour, ena bann sign pou bann doue dintelizans. Enn selwi ki lir sa aya la, li pa asize, li reflesi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, maler lor li. Pourtan, li lir ayat la. Pou sak let, li gagn so 10 rekonpans. Me selman sa, li pa sifi. Mo ti bizin pe konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa. Sa ki fer mwa vinn enn dimoun, mo finn et informe ki Allah pe dir mwa. Mo pe kone sa aksion ki mo pe fer la, kifer mo pe fer sa, pou ki rezon mo pe fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li dir nou, "فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب." Diferans ki ena avek enn dimoun ki ena konesans din, vedir kan li pe fer enn aksion, li kone kifer li pe fer sa. Li kone kouma fer li. Diferans ki ena ant li ek enn dimoun ki zis fer ibadat, me sa li pa kone ki li pe fer. Li pa kone ki li pe fer. Gramatin, li leve, li fer de rakat avan fajar, be depi tipti, li dir, "Mo fer de rakat avan fajar." Avek sa dimoun ki kan li pe leve gramatin pou fajar la, li pe fer de rakat parski li kone ki sa de rakat la meyer ki sa dounia la avek tou sa ki li kontenir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir diferans ki ena ant sa de dimoun la, li kouma diferans ki ena ant lalinn ek bann leres zetwal. Diferans ki ena ant plinn linn, le 13, 14, 15, avek leres zetwal. Pourtan, tou dan lesiel. Tou nou pe trouv zot alime. Vedir zot pou ena enn bonte. Me selman, ser frer, ser, avek lakel nou gagn lekleraz la? Get komie zetwal ena. Me selman avek sa lalinn la. Kifer? Pou montre nou, ser frer, ser, ki enn ibada, kan nou pe fer li, nou fer li avek konesans. Konesans de kwa? Kanmem mo pa'nn memoriz ayat la, mo pa'nn memoriz hadith la, me mo kone kot Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn dir mwa, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer, e answit, ki bann sazes ki ena deryer la. Dan sa bann zour la, ser frer, ser, pena okenn dout, sakenn parmi nou, nou pe koumans gagn traka, be la lot semenn Bakrid, nou pe koumans gagn traka, Bakrid la an limem vedir lafet. Me selman, eski mo'nn rann mwa kont ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم"? Ni so laviann, ni so disan pou ariv opre d'Allah. Sa zanimo ki mo pou koupe la, ni so laviann, ni so disan pou ariv kot Allah. O Allah, be ki pou ariv kot twa? "ولكن يناله التقوى منكم." Se sa takwa ki to gagne kan to finn fer sa ibada la, sa ki pou fer twa raprose avek Allah. Pa sa zanimo la, pa so laviann. Donk, de la, ser frer, ser, kan mo asize, mo get mo kourbani, komie lane par lord d'Allah mo pe fer kourbani, me selman letan mo gete, be kifer parfwa mo plonz zohar? Parfwa asar mo pa fer. Tou le lane mo pran par amenn zanimo kot mwa, me ziska ler mo pa pe kapav kouver mwa bien. Tou le lane mo fer. Eski mo pe amenn ibada la kouma bizin? Eski pena kit mankman dan mo ibada? Parski sa ibada la ti bizin pe fer mwa gagn frayer Allah. Ti bizin kan fini ariv lezour, mo santi mwa plis raprose avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou koumanse par nou dir, ser frer, ser, kan ou get a lapros de enn fet parey, nou retourn ver labaz de din Islam konsernan enn fet. Nou ena zis de fet. Eid Bakrid, Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Zot et presede de kwa? De ibadat. Lezour de Eid ul-Fitr, li vini apre avwar ki dimoun la finn gard 30 zour roza. Lezour de Eid ul-Adha, li vini apre avwar ki dimoun la finn gagn 10 premie zour, meyer zour ki ena lor later. Fodre ena ibadat avan, answit lerla ariv sa zour ki apel Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Me selman mwa la, aster la, eski mo pe profite avek sa bann zour la? Mo pe gagn traka, to kone pa gagn bef sa lane la la. Get ki traka mo pe gagn, ser frer. Me selman sa bann zour la, se bann meyer zour ki kapav ena lor sirfas later ki mo pe viv la. Sa bann zour la, 10 premie zour de Zulhijja, se bann meyer zour ki kapav ena lor sirfas later. Pena pli bon zour ki sa. Me selman, eski mo pe profite avek li, ser frer? Get tou le lane kouma sa bann zour la vini, kouma mo les mwa anporte avek bann polemik. Parey kouma kan Ramadan rantre, konbien kiksoz fini angaz mo letan. Zis mo pa profite avek sa mwa la. Ser frer, ser, kan nou get sa ki nou dir nou, Bakrid, nou pou retourn avek listwar de Ibrahim alayhis salam. Ok. Ki mo'nn konpran lor listwar de Ibrahim alayhis salam? Li ti enn profet, wi, me selman repran li dan Souratul Baqara. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou lor ayat 131, "إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين." Kan so Rabb inn dir li, "O Ibrahim, soumet," li dir, "Mo soumet a Allah." Tou le lane mo fer kourbani, mwa. Tou le lane mo fer kourbani. Ser frer, ser, mo soumision a Allah kote? Kan pe dir mwa koumsa, Allah inn dir. Kan pe dir mwa Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo soumision kote? Wallah, mo pre pou ekoute. Mo pre pou kite lakoz twa. Eski li vini, ser frer? Eski li vini? Rekontign sa ayat la, apartir ayat 131, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Ibrahim alayhis salam, "أسلم, soumet." قال أسلمت لرب العالمين. Li dir, "O Allah, mo soumet." Se tou? Non. Ayat ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ووصى بها إبراهيم بنيه." Sa kiksoz ki li'nn fer la, li koumans dir sa so bann zanfan aster. Ki li dir so bann zanfan? Ariv sa ki ariv, to res soumet a lalwa Allah. Difikilte ki to ete, to pa al tap laport shirk, to res lor lobeisans Allah. To kontign tap laport Allah. Li kontigne, ser frer, ser, ki pli devan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي." Inn ariv lor lili lamor. Yaqub alayhis salam get so bann garson, li dir zot, "Papa ena pou demann zot enn kiksoz." "Wi, pa, ki to ena pou dimande?" "Papa ferm lizie la, ki zot pou kontign adore?" Pa sa ki to pe dir mwa. Mo ti krwar to pou dir mwa later la. Pa sa ki to pe dir mwa lor lili lamor. Ser frer, ser, eski mo ena sa traka la dan mo latet? Ki demin si mo ferm lizie, mo garson, mo tifi, eski zot pou kontign res dan lobeisans Allah? Eski zot pou kontign ador zis Allah? Eski mo ena sa dan mwa? Ibrahim alayhis salam, selwi ki pe soumet. Dan soura 14, soura Ibrahim, li dir, "رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي." O mo Rabb, fer mwa vinn enn ki regilie dan salat ek mo desandan. Fer zot vinn regilie dan salat. Azordi kot mo ete, ser frer? Azordi kot mo ete? Mo pe fer kourbani, me selman eski mo pe soumet? Eski mo pe dir bann ki alantour, bann ki sou mo responsabilite, ariv sa ki ariv, to bizin soumet ar lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ser frer, ser, parmi bann rapel ki vini konsernan libada, se kan Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou kan li dir, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." قل, dir zot, o Muhammad, "إن صلاتي", mo namaz, "ونسكي", mo nusuk. Nusuk vedir bann rit, ki li swa hajj oubien kourbani. Pou kisannla sa? لله, zis pou Allah. Pena nanye melanze ladan. Pena okenn dimoun mo bizin satisfer pou li kone ki groser mo zanimo, kan inn amene, ki dega linn fer, pena nanye. Parski mo'nn fer sa zis pou Allah. Azordi mo kapav fer sa ibadat la zis pou Allah, ser frer? Azordi dan mo lakaz, mo ankor dan travay, mo pa pe kone ki'nn fini debark zanimo kot mwa. Ou pa pe kone, be chek ou paz Facebook. Chek paz Facebook ou zanfan, ou trouv ou zanimo lor la aster. Kot nou sinserite ete? Kot nou sinserite? Kifer apel li al-ikhlas? خلص يخلص, ser frer, ser, vedir enn kiksoz ki pir, pena nanye melanze avek li. Vedir, mem enn atom, enn lagrin moutard tom dan enn ver delo, sa ver delo nepli pir aster. Parski ena enn lagrin moutard inn al tom ladan. Isi pe dir nou al-ikhlas derive de sa mo la, vedir mo leker ti bizin zis pou twa, o Allah. Sa aksion la zis pou twa. Mo pa pou fer personn kone ki mo'nn fer. Me selman, eski mo resi tini la? Pourtan nou lir, ser frer. Pourtan nou lir. Me selman letan nou gete lor labaz de tou bann ibada, sa ki apel lasinserite. Premie kiksoz ki Shaitan pe koumans gagn nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan hadith Aisha radiyallahu anha, kot li fer nou kone kan li finn koup de mouton, ki ena korn ki kouler blan, kan li finn zet zot anba, li'nn koup avek so lame, li poz so lipie lor mouton la, answit li dir, "Bismillah, Allahu Akbar." Alhamdulillah, nou tou konn sa lalwa la. Me selman enn pwin pa tir mwa ladan. Si arive sa frer ki pe koupe la bliye dir Bismillah. Li koup likou selman la, hein? Li koup likou la. Li pa dir Bismillah. Ena savan ki dir ou li haram pou manze aster. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan sourat 6, sourat Al-An'am, "Wa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayh." Pa manz bann kiksoz ki pa finn mansionn nom Allah lor la. Pa pe koz zaba la, hein? Zaba se de kiksoz. Enn bizin dir Bismillah, deziem pas kouto kot lagorz. Ok, li'nn pas kouto, me selman li pa'nn dir Bismillah. Ayo, be pa pou kapav manze aster. Alhamdulillah. Si enn dimoun gagn sa traka la, alhamdulillah, ser frer. Parski li pe kone ki bizin fer Bismillah. Si pa fer Bismillah, ki arive? Be, laviann la pa halal. Alhamdulillah, ser frer. Be kifer to pe gagn traka zis laviann la alor? Ser frer, be zame mo asize mo gete, be mo travay halal? Enn sel fwa par lane mo gagn traka manz halal? Komie parmi bann ki ena iman pe fer namaz sink fwa par zour? Ser frer, ser, nou travay ankor haram. Nou ankor pe tris lezot. Nou ankor pe pran bribe. Be ki mo'nn konpran de kourbani alor? Mo pe gagn traka, tansion li pa dir Bismillah, parski mo pou bizin manz sa halal. Be zis sa tousel ki halal? Bann leres kiksoz ki mo manze, mo pa gagn traka? Mo doua, mo doua, mo pa gagn traka, pa pe aksepte lakoz mo travay haram. Pourtan mo konsian, ser frer. Mo konsian parski mo pe gagn traka, tansion li pa dir Bismillah. Be kifer mo pa fer li vinn dan mo lavi toulezour? Kifer mo pa fer li vinn dan mo lavi toulezour? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn konsernan sa vwayazer la, ki li finn fatige, li lev so lame, yamuddu yadayhi, yaqulu, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Li lev so lame, li dir, "O mo Rab, o mo Rab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Famat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, fa anna yustajaba lah." So manze haram, so bwar haram, so linz haram. Kouma pou reponn li? Kouma pou reponn li? Ser frer, si mo kas haram, mo doua pa pe aksepte. Mo doua pa pe aksepte. Ki mo pe atann pou mo retourn sinserman ver Allah? O Allah, mo pe konsian sa travay la. Ouver enn laport pou mwa aster. O Allah, ouver enn laport pou mwa, parski tou le lane mo pe fer kourbani, mo pe gagn traka pou manz sa lor to nom. Be pa zis sa laviann la tousel ki bizin halal. Tou mo nouritir bizin halal. Kan nou get enn ibada parey, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ki zot pa koup enn zanimo ki bwate, ki zot pa koup enn zanimo ki so lizie, li get par enn sel lizie, vedir enn lizie la finn afekte, ki zot pa koup enn zanimo ki malad, oubien enn zanimo ki meg ki pena ase laviann ladan. Answit, li amenn lot kondision, lor ki zanimo ki gagn drwa koupe. Answit, li amenn lot kondision, lor ki laz li bizin ete. Kifer finn met tou sa la? Pourtan, enn zanimo ki bwate, ou gagn drwa koupe ou manze, me pou fer kourbani, non. Enn zanimo ki so lizie inn afekte, ou gagn drwa koupe ou manze, me selman pou kourbani, non. Parski pou kourbani pe vinn enn aksion de ibada. Kan to amenn enn aksion de ibada devan Allah, fodre enn bon kiksoz sa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha tayyibun, la yaqbalu illa tayyiba." Allah subhanahu wa ta'ala li bon, li pa aksepte exsepte bann bon kiksoz. Fodre kiksoz la bon. Azordi, reget mwa. Mo'nn fer rousal, mo'nn vinn namaz la. Ser frer, ser, kouma nou dir dan langaz kreol, komie ibadat mo pran o pti boner? Eski vreman sa fason la mem ki Leprofet ti fer rousal? Komie namaz nou pe fer? Nou fer sijda sahou, anfet nou pa sir ki bizin fer sijda sahou la. Komie namaz nou pe fer? Kapav namaz inn fini kase. Mo pa kone, ser frer. Me inn fer. Pourtan laba nou pe gagn traka. Zanimo la so bann kondision inn respekte, zanimo la enn fwa par lane. Me kan mo reget mo namaz, konbien tan mo pe fer namaz? Pou poz mwa kestion, be ki 14 pilie ki ena dan namaz? Pardon? 14 pilie ena dan namaz. Aster ki mo pe pran konsians, ser frer. Ki bann obligasion ki ena dan namaz? Ena diferans ant pilie ek obligasion. Aster ki mo pe pran konsians, ser frer. Mo pe fer mo ibada o pti boner. Konbien fi, konbien madam, konsern li direkteman konsernan so hayd. Me selman li ankor, be, ofet hayd, be 5 zour, 7 zour, be namaz. Ki to fek gagn tifi 12 an, twa? Li pe ariv lor so karantenn, lor so 50, li ankor pe poz kestion, ser frer. Vedir bann namaz ki parfwa to kapav inn fer kan inn koumans deza, to'nn fer tou o pti boner alor. Be kan mo pou arive konpran atraver ibada de kourbani, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn nou pou rapel tou bann lezot aksion ki nou fer dan nou lavi. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu anhu, kan li dir, كان الرجل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته. Li dir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe koup enn sel mouton pou nou ek pou tou nou lafami. Enn sel mouton. Azordi, nou, si ena kas, alhamdulillah, mo inn pran, mo garson inn pran, mo tifi inn pran, mo pa fer nanye. Me alepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le per de lafami, li pran, zot tou gagn rekonpans. Se pou sa ki Abu Hurairah radiyallahu anhu, kan li finn pran, so bann fami vinn avek li, dir li, be pou nou. Li dir, be pou zot si ladan. Dan sa sel par la pou zot si ladan. Zot si zot gagn rekonpans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe koup so mouton, li dir, اللهم تقبل من محمد ومن آل محمد. O Allah, aksepte sa mouton la depi Muhammad ek depi lafami Muhammad. Vedir, dan tou lafami, zot tou, kouma nou dir, shamil, zot tou melanze, zot tou vinn ansam dan enn sel par. Tou gagn ibadat la. Donk, si enn lot dimoun pran dan mo lafami ankor, nou gagn doub la. Nou gagn doub. Pa sa lane la mo fer pou mo garson, lot lane mo fer pou mo tifi, e la lane answit mo fer pou twa. Be, kouma nou pe les ale koumsa? Enn sel lane ramas zot tou. Me selman ki nou konpran ladan, ser frer? Nou konpran ki, konsernan bonn aksion devan Allah subhanahu wa ta'ala, kan enn per de fami fer, get kouma bann anba profite. Azordi ou get mwa imam. Azordi ou get mwa okip masjid. Azordi ou get mwa muazzin. Azordi ou get mwa mis madrasa. Azordi ou get mwa, ou get mwa. Kan mo vinn namaz, kan mo al madrasa, mo zanfan pe dormi lakaz. Ki mo'nn konpran de kourbani alor? Ki mo'nn konpran? Mo mem pou debout imam la. Garson kote. Ayo. Lev zot sa bann zanfan, zot pa kone. Be Allah subhanahu wa ta'ala pa dir, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ordonn to lafami pou fer namaz e pran pasians lor la, parski zot pa pou ekout twa sa. Pran pasians twa, kontign lev zot. Figir pou vinn long, mo pou lev twa selman. To dan mo lakaz, to sou mo responsabilite. Me selman ki'nn ariv nou azordi, ser frer? Letan ou get mwa, mo enn mis madrasa, mwa. Ou kone konbien zelev inn pas dan mo lame? Ok, mis. Mis, be, si mo pa tronpe, ou tifi so hijab, mo krwar inn desann. Non, li pa'nn desann li. Touletan li met li la mem. An. Be, mis, ki ou pe ansegn nou? Ibadat dan din, to koumans par twa avek to lafami an premie. Me selman letan nou get nou, ser frer, mo lafami, kanmem zis zot ki avek mwa, pa fer nanye. Kanmem leres pa kone. Me azordi non, ser frer. Mo pran boukou par par lord Allah dan kourbani. Me selman zis kourbani. Leres ibada antan ki enn per de fami, mo vinn individiel. Leres ibada antan ki enn mer de fami, mo fer individiel. Kan ou get mo mama, kan ou get mo papa, mashallah. Me selman twa, be zame zot dir mwa fer namaz. Zot dir mwa kan mo vinn gran. Kan to vinn gran, kan sa? Kan nou pe atann vinn gran? Konbien aksion pe ale dan sa direksion la, ser frer? E parey koumsa mem, kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan kourbani, kan li dir, من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه. Selwi ki koup so kourbani, so zanimo, avan namaz. Ki namaz? Namaz Eid. Sertennman, li koup sa pou limem. Li manze, hein? Li manze, manze la halal li. Me selman pa apel sa kourbani. ومن ذبح بعد الصلاة. Selwi ki koup sa apre namaz, فقد تم نسك. Li, li'nn konplet so rit. Vedir li, linn fer kourbani. وأصاب سنة المسلمين, e linn fer li dapre prinsip tou bann mizilman. Se la, ser frer, ser, ki nou aprann ki kourbani li vinn apre namaz Eid. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فصل لربك وانحر." Fer namaz, answit to fer nahr, to fer sakrifis. Alhamdulillah, mo'nn konpran. Vedir kouma namaz fini, kan mo al lakaz, mo gete bann frer ki'nn pran par la, zot tou la fini fer namaz la, hein? Ok. Mo kone. Parey koumsa mem, mo konn pou Ramadan. Kan Ramadan rantre, lerla mo koumans gard roza. Alhamdulillah, pou zakat, mo kone, fodre mo dibien fer enn an pa'nn touse. Pou Hajj, mo kone ena so ler ki fer sa. Pa pou kapav fer li avan, pa pou kapav fer li apre. Be pou namaz la, kifer to fer li ninport ki ler twa to anvi? Kifer? Kan ou poz lakestion, ser frer, ser, be, pena namaz kaza? Subhanallah, eklersi sa bien dan nou latet, ser frer. Ki vedir namaz kaza? Namaz kaza vedir qada. Samem ki vinn kaza kan nou koz kreol la. Qada, ena li dan din. Me selman, pou nou konpran li, nou pran lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki li koz konsernan roza qada, se konsernan bann madam ki'nn gagn zot hayd. Zot dir, "فيقضي", e li ranplas li apre. Ki vedir qada? Se ki enn ibadat ki mo ti ena enn ler spesifik, ena enn lalwa din ki pa'nn permet mwa fer li dan sa ler la. Donk, kan mo pe fer li apre so ler, apel sa qada. Sa ki apel qada. Sa ki apel kaza. Ena enn lalwa din ki'nn permet mwa tir li dan so ler, avoy li dan so lot ler. To roza zordi, wi, kifer? Be mo ti rat roza Ramadan. Kouma? Dimoun la dir, wi, ti dan so hayd, mo ti enn vwayazer, mo ti malad. An wi, lalwa din permet twa. Si net sa, demin Ramadan vini, ayo fer so. Mo gard li kaza. Be kifer to pa fer sa? Be pou namaz, kouma to kapav fer sa? Namaz, ser frer, ser, mo travay, mo fini ver, lerla kouma ariv Magrib la. Aster li bate. Ki'nn arive? Non, mo pe ranplas mo bann namaz enn zourne. Kouma to kapav fer sa? Eski ena enn lalwa din ki'nn permet twa pou retard to namaz? إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Namaz lor bann krwayan, li finn vinn dan bann ler preskri. Ser frer, ser, nou pa kapav bouz sa ler la par nou. Si enn lalwa din permet nou pou bouze, a se moman la, wi. Me selman, kouma mo konpran li dan mo kourbani, ki ena enn ler ki gagn drwa koupe, mo pa resi konpran li dan mo namaz. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد, e answit, kan Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan soura Safat, kan li pe koz lor Ibrahim alayhis salam, lor moman ki li finn amenn so garson, li dir, "وفديناه بذبح عظيم." E nou ranplas li, nou donn li enn alternativ pou li koup enn mouton. Avan li gagn sa mouton la, ena bann etap ki li finn pase avan. Se sa ki apel bann etap de kourbani, bann etap de sakrifis. Sakrifis se kwa, ser frer, ser? Se ki pa zis kouma lalinn Zulhijja vini ki vinn sakrifis. Me selman li vinn dan sa 11 mwa la. Lexanp ki avek nou pou azordi, se la mo lapey inn verse zordi la, akoz demin konze piblik, lapey gouvernman fini verse, ok. Letan mo get enn par 10 000, 11 000, difisil. Difisil, enn sel mwa mo nek tir sa, definitivman li difisil. Ena parmi nou, kas lamwatie, plis ki lamwatie so lapey pou ale la. Ser frer, ser, me selman, si samem dimoun, toutlong lane, li met enn sit avek limem, 500 roupi. Avek limem. Toule lane, kouma li gagn so lapey, 500 roupi. Ki to fer sa? Les li laba twa. Toule lane, li met 800 roupi. Pa tous li. Lor 12 mwa, konbien vini? 8 fwa 12, 9600 roupi. Li gagn so par, wi, non? Li gagn so par, ser frer. Sa pou enn dimoun ki oule fer sakrifis toule lane. Li'nn konpran ki li et demande pou fer sa toutlong lane, pa enn fwa par lane. Sa mem dimoun, letan li pou dir ou li difisil, ou net zis fer koumsa lor so lakaz, ou trouv enn ti kanal sat. Sa ont li sa, hein? Me selman, letan ou poz li kestion, be, kouma to pey sa? Ou kone bouke ki mo pran la, li 1200 roupi. Be si li ti dir mwa pey li 12 000 roupi enn sel kout, definitivman, mo pa ti pou pran. Me li dir mwa pey li 1200 roupi toulemwa. Mo pa santi li. An sa to kone toulemwa to kapav pey li bout bout. Me isi kourbani la ki'nn arive, ser frer, mo rod tir li lor enn sel lapey. Eski mo pou kapav? Sakrifis la kan li et demande, apartir de sa lane la, ser frer, ser, mo pou met 800 roupi toulemwa, apar dan mo lapey. Pou ki kan ariv lot lane, mo pa trouv bizin tir dan enn sel lapey. E san okenn dout, ser frer, ser, bann rapel ki vini dan bann moman parey, se ki, wi, ena yatim lor later, pena dout. Ena yatim dan sa sosiete la, pena dout. Me selman mo pa krwar ena yatim deryer kamion bef, kan bef pe vini. Zot bizin ena paran, sa bann zanfan la. Leproblem ladan, se ki ou trouv gran dimoun mem. Leproblem ladan, se ki ou trouv gran dimoun la avek so zawja tou akote, so madam tou. Koumsa. Ser frer, ser, se enn ibadat sa. Se enn ibadat, se pa enn moman de fer tam-tam sa. Sa zanimo la, nou ti bizin pe onor li, parski atraver sa ibada la, nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. E hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, "دخل المرأة في هرة", enn madam rant dan lanfer lakoz enn sat. Ou kone kifer? Parski li pa finn nouri sa sat la e li'nn atas li. Ser frer, get bien kisannla ki nou pe donn amenn nou zanimo. Get bien kisannla nou pe donn amenn nou zanimo. Pa per, mo pena kamion mwa. Me selman, li form parti de sa ibada la. Kantite soufrans ki sa zanimo la pou gagne, et sir ki nou pou bizin rann kont devan Allah, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn bouk ki ena korn, li tap avek enn lot bouk ki pena korn, li ena pou rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, zour Qiyama. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, konbien dimoun pe fer sakrifis san ki zot koup enn zanimo? O Allah, fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Pa fer nou fer sakrifis zis laviann. O Allah, fer vreman sa bann lefe, sa bann leson, sa bann tadabour ki vini dan bann aya, dan bann istwar, dan bann fe ki finn pase lor bann profet, fer nou vinn premie ki aprann sa bann fe la, e fer nou vinn parmi bann premie ki met li an pratik dan nou lavi toulezour. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.